Pembacaan firman Tuhan diambil daripada Injil Matius pasal yang ke-22 ayat yang ke-15 hingga ayat yang ke-22. Injil Matius pasal yang ke-22 ayat yang ke-15. Kemudian pergilah orang-orang Farisi. Mereka berunding bagaimana mereka dapat menjerat Yesus dengan suatu pertanyaan. Mereka menyuruh murid-murid mereka bersama-sama orang-orang Herodian bertanya kepadanya, "Guru, kami tahu engkau adalah seorang yang jujur dan dengan jujur mengajar jalan Allah, dan engkau tidak takut kepada siapapun juga, sebab engkau tidak mencari muka. Katakanlah kepada kami pendapatmu. Apakah diperbolehkan membayar pajak kepada kaisar atau tidak?" Tetapi Yesus mengetahui kejahatan hati mereka itu lalu berkata, "Mengapa kamu mencobai aku, hai orang-orang munafik? Tunjukkanlah kepadaku mata uang untuk pajak itu." Mereka membawa 1 dinar kepadanya. Maka ia bertanya kepada mereka, "Gambar dan tulisan siapakah ini?" Jawab mereka, "Gambar dan tulisan kaisar." Lalu kata Yesus kepada mereka, "Berikanlah kepada kaisar apa yang wajib kamu berikan kepada kaisar, dan kepada Allah apa yang wajib kamu berikan kepada Allah." Mendengar itu, heranlah mereka dan meninggalkan Yesus lalu pergi. Demikianlah firman Tuhan. Syukur kepada Allah. Sebelum kita mendengarkan firman Tuhan, mari kita mempersiapkan hati kita dengan menyanyikan lagu ini. Tuhan, aku rindu. Tuhan, aku siap. Penuhi aku dengan Roh-Mu. Ku rindu lawatan-Mu. Ku rindukan Kau hadir di sini saat ini, Yesus. Ku rindukan Roh-Mu mengurapi saat ini, Tuhan. Ku rindukan Kau hadir di sini saat ini, Yesus. Ku rindukan Roh-Mu mengurapi saat ini, Tuhan. Saat ini, Tuhan. Saat ini, Tuhan. Shalom, selamat pagi. Pagi ini kita meneruskan siri khotbah kita tentang politik dan juga pilihan raya. Dalam minggu yang lepas, 2 minggu yang lepas kita telah berkongsi tentang sebenarnya politik itu mempunyai kesan dalam hidup setiap kita. Dan juga minggu lalu kita telah merenungi bersama tentang politik dan juga gereja. Minggu ini dalam khotbah yang ketiga dalam siri ini dan juga khotbah yang terakhir dalam siri ini, kita akan berkongsi bersama tentang keistimewaan mengundi itu, yaitu keistimewaan hak mengundi. Dalam hal pelajaran tentang politik dan juga pilihan raya, ianya adalah sesuatu yang amat penting bagi gereja. Kita mesti mempunyai generasi yang memahami pilihan raya
dan juga politik dalam negara itu dari fahaman firman Tuhan. Kadang-kala kita sebagai pengikut Yesus yang lebih tua seperti saya, kadang-kala kita dibesarkan dengan langsung tidak ada apa-apa fahaman daripada firman Tuhan tentang politik dan juga tentang pilihan raya. Jadi siri khotbah ini sebenarnya adalah siri khotbah yang sangat penting bagi gereja, khasnya bagi generasi yang muda. Untuk pengetahuan kita semua, bermula dari mengikut berita, bermula dari bulan Julai tahun depan, kesemua wakil negara-negara ini akan dengan otomatiknya ditaftar sebagai pengundi. Artinya kesemua orang yang berumur 18 tahun ke atas akan mempunyai hak untuk mengundi. Dalam konteks itu, maka kita sebagai gereja adalah perlu untuk belajar dan juga berkongsi tentang hak mengundi ini. Kita semua sudah tahu hari Sabtu yang akan datang merupakan hari perundian bagi pilihan raya Sabah. Apakah hal yang pertama yang harus kita fikirkan dalam hal mengundi ini? Saya ingin mencadangkan hal yang pertama yang paling penting bagi kita ialah dalam hal mengundi ini hati kita mesti selaras dengan Allah. Apakah arti saya di sini? Artinya apakah ajaran firman Tuhan tentang mengundi ini ataupun hak mengundi ini? Kita tahu sebenarnya dalam firman Tuhan tidak ada ayat yang langsung ataupun terus mengenai politik mengundi ini. Tetapi Yesus dalam Matius pasal yang ke-22 mengajar tentang kewajiban kita sebagai penduduk dalam sesebuah negara, sebagai wakil negara sesuatu negara. Dalam Matius pasal 22, bermula dari ayat 15 sehingga 21, mengandungi ayat yang selalu dibaca, yaitu yang mengatakan dalam ayat 22, Yesus berkata kepada mereka, berilah kepada Kaisar apa yang wajib kamu berikan kepada Kaisar, dan kepada Allah apa yang wajib kamu berikan kepada Allah. Dalam ayat ini sebenarnya apa yang berlaku dalam petikan ini ialah ada orang yang tanya Yesus, adakah mereka perlu membayar cukai kepada kerajaan Roma, sedangkan mereka adalah orang Israel? Yesus menjawab kepada mereka, sebab mereka tinggal di dalam daerah yang dikuasai oleh negara Roma, maka mereka harus menjalankan kewajiban mereka untuk membayar cukai kepada Raja Roma, yaitu Kaisar. Ini memberikan kita satu ajaran tentang kewajiban yang diberikan kepada kita sebagai warga negara sesuatu negara. Dalam hal mengundi ini, sebagai warga negara, kita mempunyai tanggung jawab untuk mengundi. Tetapi saya ingin juga dalam petikan ini menekan salah satu hal lagi, yaitu dalam ayat 18. Tetapi Yesus mengetahui kejahatan hati mereka itu, lalu berkata, mengapa kamu mencobai aku, hai orang-orang munafik? Dalam petikan ini apa yang berlaku ialah orang ramai cuba tanya kepada Yesus sama ada mereka perlu bayar cukai kepada kerajaan Roma. Mereka cuba dalam bahasa kita memperangkap Yesus. Saya ingin berkongsi dalam hal politik, keadaan politik sekarang. Kadang-kadang ada orang yang berkata kepada saya, ini undi tidak undi pun tidak apa. Sebab pada akhirnya mereka juga akan membuat keputusan. Mereka itu tidak tahu siapalah. Tetapi apa yang dikatakan dalam hati mereka ialah mereka fikir kalaupun mereka keluar undi, ianya tidak akan membuat apa-apa perbezaan. Tetapi ajaran firman Tuhan mengingatkan kita,
kita sebagai wakil negara sesuatu negara, kita harus menjalankan kewajiban yang telah diberikan kepada kita. Hal yang kedua dalam hal tentang hati yang selaras dengan Tuhan, ialah kita harus percaya bahwa Tuhanlah yang mempunyai kuasa untuk meletakkan sesuatu kuasa dalam negara. Dalam ayat yang mengatakan ini, yang mengingatkan kita, yaitu Yesus berkata, kerajaan sesebuah negara ditetapkan oleh Tuhan. Maka saya tidak ingin mempanjang lebar tentang hal ini sebab dalam khotbah minggu lalu kita telah diajar tentang hal ini. Tetapi dengan keseluruhannya dalam hati kita yang selaras dengan Tuhan, dalam satu tangan kita diberikan kewajiban untuk mengundi, mencari mana satu yang akan menjadi kerajaan kita. Tetapi kita juga diajar dalam satu tangan yang lain bahwa pada akhirnya mengikut Roma pasal yang ke-13, ianya adalah Tuhan yang membangunkan sesuatu kuasa dalam negara itu. Maka kita harus mempunyai keyakinan bahwa Tuhanlah pada akhirnya yang mempunyai kuasa untuk mendirikan kerajaan dalam negara kita. Dalam hal itu, kita harus mempunyai keyakinan. Bila kita mempunyai hati yang selaras dengan Tuhan, maka kehendak Tuhan akan disempurnakan dalam hal kerajaan kita. Dalam hal tentang kerajaan kita, bila kita memilih kerajaan kita, memilih dalam pilihan raya yang akan datang ini, bukan saja hati kita mesti selaras dengan Tuhan. Kita mesti mempunyai mata dan telinga kita selaras dengan community ataupun masyarakat kita. Apakah arti saya di sini? Sebab kita tahu dalam pilihan raya yang akan datang ini, ramai orang yang mencalonkan diri mereka sebagai calon yang akan dipilih. Tapi kita mesti tahu dan mendengar dan melihat daripada masyarakat kita, siapakah yang sesuai untuk menjadi wakil kita. Saya memilih 1 Timotius pasal yang ke-3, ayat yang ke-2 sehingga ayat yang ke-7 sebagai dasar kita untuk memahami siapa ataupun integriti dan juga apakah ciri-ciri dalam individu itu yang seharus ada sebagai calon yang kita akan pilih. Ada kawan yang beritahu saya, kalau kita gunakan 1 Timotius pasal 3 ini, tidak ada orang yang layak dipilih. Sebab 1 Timotius pasal yang ke-3 ini adalah ciri-ciri tentang pemimpin dalam gereja. Tetapi sebagai gereja ataupun sebagai umat Tuhan, kita seharusnya mempunyai keinginan supaya ahli politik ataupun mereka yang mengikut politik dalam negara kita mempunyai tahap ataupun standard yang tinggi. Saya terus terang, saya dibesarkan dalam keadaan di mana ibu bapa saya dan juga komuniti di sekeliling saya mengajar bahawa ahli politik itu semualah orang yang korup, orang yang tidak bersih, orang yang tidak jujur. Saya percaya itu adalah pandangan yang salah. Sebagai gereja, kita khasnya untuk generasi yang akan datang, kita seharus mengajar kepada generasi yang akan datang bahwa ahli politik mestilah ahli politik yang mempunyai tahap ataupun standard yang tinggi. Karena kalau tidak, kita memilih orang yang mempunyai standard yang rendah. Orang ini yang akan menjadi pemimpin negara kita.
bagi kita yang muda yang belum ada hak memilih, saya ingin menekan di sini. Kita mesti belajar dan juga daripada firman Tuhan, bahwa mereka yang menjadi pemimpin sama ada dalam gereja ataupun pemimpin dalam masyarakat kita, mestilah mereka yang mempunyai integriti dan juga standard yang tinggi. Dua hal yang saya ingin tekan daripada petikan 1 Timotius ini. Hal yang pertama dalam ayat yang ketiga, yaitu mereka yang kita pilih pada hari Sabtu yang akan datang ini, mestilah orang yang tidak tamat, yang inginkan wang sahaja. Mereka ingin menjadi ahli politik demi duit. Saya tidak memberikan apa-apa, tidak perlu memberikan penerangan yang lebih lanjut tentang ini. Tetapi kita sebagai penundi mesti mendengar dan melihat. Adakah orang yang kita mau memilih itu adalah orang yang mencalonkan dirinya kerana dia ingin menjadi kaya melalui politik. Calon yang sedemikian kita harus tolak. Hal yang kedua adalah dalam ayat yang ketujuh, yaitu nama baik. Paulus menulis kepada Timotius mengatakan pemimpin seharusnya mempunyai nama baik dalam masyarakat. Di antara orang yang kita mau pilih itu, adakah dia mempunyai nama yang baik di dalam komuniti kita? Ini dua hal yang menjadi arah ataupun menjadi tanda bagi kita untuk memilih calon yang betul dalam pilihan raya ini. Tetapi kita juga sedar bahawa dalam sistem politik kita bukan saja memilih individu, tetapi individu itu mengikut parti yang tertentu. Mengikut parti yang tertentu itu adalah dalam sistem kita. Maka kita mau mempelajari ini daripada Nehemia. Fasa yang kedua. Nehemia ini adalah pegawai tinggi ataupun ahli politik dalam negara Parsi. Nehemia adalah bangsa Yahudi. Negara mereka telah dipecahkan dan orang Yahudi telah ditakluk oleh negara Parsi. Mereka telah ditakluk untuk satu masa yang sangat panjang. Dan dalam Nehemia fasa yang kedua, Nehemia sebagai pemimpin orang Yahudi dalam hatinya ingin sangat kembali kepada ke Yerusalem untuk membina semula Yerusalem. Tetapi kerana mereka dalam kuasa negara Parsi, dia terpaksa dalam fasa yang kedua mengetahui apakah polisi dan juga arah negara Raja Parsi ini dalam hal tentang keinginan orang Yahudi untuk membina semula kota Yerusalem. Dalam konteks yang sama juga, kita sebagai satu komuniti perlu mengetahui apakah polisi dan juga arah yang diambil oleh parti politik yang kita ingin pilih itu. Dalam sistem kita, khasnya dalam pilihan raya yang akan datang ini, kita ada parti A, B, C, D dan seterusnya bergabung menjadi satu kumpulan. Kita perlu mengetahui apakah polisi parti A, apakah polisi parti B, apakah polisi parti D dan sebagainya. Sebab kita perlu tanya dua soalan. Soalan yang pertama ialah, adakah polisi dan juga arah mereka itu untuk kebaikan masyarakat? Adakah apa yang mereka ingin lakukan itu baik untuk masyarakat kita? Hal yang kedua adalah, adakah
polisi dan juga arah mereka itu akan membawa kebaikan ataupun merugikan masyarakat beriman ini. Kita ingin tanya soalan ini. Adakah parti politik itu sudah memang mengatakan bahwa kalau mereka datang dan kalau mereka berkuasa nanti, dan juga gabungan itu, memang ada parti yang sudah mengatakan dengan terang bahwa polisi mereka akan merugikan masyarakat yang beriman ini. Kalau mereka mempunyai polisi yang sedemikian, kita harus menolak mereka dalam undi kita. Yang adalah hak bagi kita untuk menafaskan suara kita sebagai masyarakat yang beriman. Kerana saudara dan saudari, undi bukan sahaja merupakan pilihan individu. Saya faham memang undi itu adalah pilihan individu. Tetapi sebagai salah satu bahagian masyarakat yang beriman ini, undi kita itu juga membawa aspirasi dan juga harapan masyarakat yang beriman ini. Kita harus dalam undi kita mengatakan apakah suara kita. Kita harus dalam undi kita menyatakan inilah suara kita sebagai suatu masyarakat. Ini bukan tentang menangkah ataupun kalah. Tetapi adalah tentang suara kita. Di dalam Kisah Para Rasul pasal 16 ayat 37. Ini apa yang berlaku dalam Kisah Para Rasul ayat pasal yang ke-16. Apa yang berlaku ialah Paulus dan juga rakan-rakannya ditangkap dan mereka dipukul. Dan kemudian mereka dibawa di depan pegawai. Dan Paulus dalam ayat 37 ini mengatakan sesuatu yang sangat menarik. Paulus mengatakan dalam ayat 37, tetapi Paulus berkata kepada orang-orang itu, mereka telah mendera kami, warga negara Roma. Apakah maksud yang dikatakan oleh Paulus di sini? Sebenarnya Paulus mengatakan bahwa dia mempunyai hak sebagai warga negara Roma untuk mendapat suara dan juga menyuarakan haknya untuk diadili dengan adil. Kadang-kala kita sebagai orang Kristen, kita mempunyai sikap, kalau dia pukul saya di sebelah kanan, berilah dia supaya dia pukul juga saya di sebelah kiri. Kalau dia sepak saya di sebelah belakang, biarlah dia sepak saya di depan. Tetapi sebenarnya firman Tuhan mengajak kita mesti juga menekan hak kita. Maka kita sebagai warga negara ini yang punya hak mengundi itu mesti menyuarakan suara kita melalui undi kita. Seperti juga Paulus mengatakan bahwa saya ini warga negara Roma, saya berhak mendapat hak sebagai warga negara Roma. Jadi setiap undi itu, saudara dan saudariku, mestilah merupakan suara hati kita. Yang akan melambangkan aspirasi dan juga harapan kita. Tetapi lebih penting dari itu, sebagai setiap individu, saya ingin menyeru supaya undi kita itu didahului dan juga ditemani dengan doa kita. Paulus mengatakan dalam Filipi pasal yang ke-4 ayat ke-6, dia mengatakan janganlah hendaknya kamu khawatir tentang apapun juga,
Tetapi nyatalah dalam segala hal keinginanmu kepada Allah dalam doa dan permohonan dengan ucapan syukur. Saya faham dalam keadaan pandemik ini, dalam keadaan COVID-19 ini, ramai yang fikir, adakah ini perlu ataupun adakah ini sesuatu yang harus kita buat? Berbaris hari Sabtu nanti mungkin di bawah hujan ataupun di bawah matahari. Berbaris untuk mengundi. Adakah dalam keadaan itu mungkin juga kita akan sakit? Saya ingin mengatakan dalam keadaan ini kita perlu berdoa agar Tuhan akan melindungi setiap yang akan keluar mengundi nanti. Saya tidak tahu sama ada kita sudah mula berdoa sedemikian. Tetapi saya ingin menyeru setiap yang mengikut sembahyang ini supaya kita berdoa setiap hari sehinggalah hari undi nanti. Supaya setiap orang yang keluar mengundi nanti akan mendapat perlindungan daripada Tuhan. Supaya kita dilindungi daripada jangkitan COVID-19 ini. Janganlah umat Tuhan yang takut, yang tidak sanggup, yang takut dan tidak keluar mengundi. Hal yang kedua ialah dalam doa kita. Kita harus juga berdoa agar Tuhan akan memilih dan Tuhan akan memberi kuasa kepada mereka yang Tuhan inginkan dalam pilihan raya Sabah yang akan datang ini. Supaya kerajaan yang akan ditubuhkan itu akan mengikut kehendak Tuhan. Supaya kerajaan yang akan ditubuh itu akan menjalankan hal-hal yang memberikan kebaikan kepada masyarakat kita. Memberikan pembangunan kepada masyarakat kita. Mengembalikan hak kepada masyarakat kita. Saya ingin menyeru supaya dalam pilihan raya ini kita menjalankan tanggung jawab kita dengan sikap yang penuh dengan sikap berdoa. Setiap undi yang akan diletakkan ke dalam kotak pengundian nanti haruslah ditemani dengan doa. Doa agar Tuhan akan memberkati negeri kita, negeri Sabah yang tercinta. Kita harus mengakhiri siri khotbah ini dengan pengakuan bahwa Tuhan adalah Tuhan dalam segala hidup kita. Sama ada dalam hal rohani, sama ada dalam hal keperluan seharian kita, dan juga dalam hal politik ini, dalam hal pilihan raya ini. Saudara dan saudari, kita harus mengakui bahwa Tuhan mempunyai hak dalam segala-galanya. Dalam lagu respon nanti, saya ingin mengajak kita supaya kita berdoa agar Tuhan yang akan memimpin setiap kita. Supaya setiap kita akan membuat pilihan kita mengikut kehendak Tuhan. Dan juga saya ingin mengajak kita supaya berdoa dengan Reverend Avi nanti. Supaya berkat Tuhan akan mengikuti bukan saja umat Tuhan dalam pengundian hari Sabtu nanti. Tetapi berkat Tuhan akan melimpahi negara kita Malaysia dan juga negeri kita Sabah. Semoga Tuhan memberkati kita semua. Amin.
kasih Tuhan, mari kita siapkan hati kita. Kami umat-Mu rendahkan diri, sujud dan berdoa, mencari